Nawr, yn y pedwerydd o'r sgyrsiau hyn, wy'n mynd i nido dros ganrif gyfan, falle mwy na chanrif. Dwi ddim yn ei sôn gair am y Tuduriaid, achos wy'n teimlo bod y Tuduriaid yn cael mwy na'r sylw sydd ei angen. O Harri'r Seithfed sydd yn cael cymryd hynny o sylw, hyd at Elizabeth, i ni'n gwybod hyd a lled popeth amdanyn nhw, i ni'n gwybod maint disgytio nhw hyd yn oed. A o'n gwybod oedd pethau tyngedfennol o bwysig wedi digwydd meges y deddfa, un o meges cyfieithydd Beibl y Gymraeg, o'n gwybod ni, a o'n meddwl bod pob un ohono ni'n gwybod ni. A ni'n gwybod bod yn dylanwadol iawn. Ond o'n mynd i talu sylw arbennig i gyfnod sydd yn cael ei esgyluso yn hanes Cymru yn enwedig, sef y 9fed ganrif. Achos i fi, dyma un o ganrifoedd mawr Cymru. Fel gwedes i yn ail o'r sgwrsio hyn, mae cyfnod pan ffurfiwyd Cymru yn cael ei anghofio. Ac mae'r 9fed ganrif pan oedd na addewidion o datblygiadau addysgiadol gwyddonol pwysig iawn yng Nghymru. Mae'r cyfnod yna yn cael ei esgyluso i anghofio fe petai. A ni'n sgipo yn ymwyl iawn, diwedd os Elizabeth, hyd at ail hanner y 9fed ganrif, a'r pwyslais myna yw ar diwydiannau Cymru, a'r chwyldro diwydiannol, a effaith Methodistiaeth, a'r chwyldro Methodistiaeth. Ac o'n i wedi dysgu'r gwersi yna i syrffed. Ac o'n i ddim yn teimlo bod yn gyfnod ddiddorol o gwbl, a o'n i'n cofio cwmpo i gysgu yn un o'n wersi'n hunan. O'n i'n meddwl bod yn mor foring o'r bwnc. A wedyn yn ddiweddar, o'n i wedi sylweddoli pwy mor bwysig, pwy mor ddiddorol mae'r cyfnod yma. A mae'n seiliedig ar sylweddoli pwysigrwydd yr hen ymneilltuaeth, y Beibl ar arbennig, a hefyd y mudiad yna i ni'n galw yr goleuo, yr eclarismo. Mae'r syniad yma bod datblygiad gwyddoniaeth a gwyddorau a defnyddio mwy a mwy reswm a phrofion a chanlenni a y dull gwyddonol os chi'n moyn o brofi ac asesu a darganfod mwy am y byd a'i bethau a mwy amdano ni yn hunain o'r pobl. Os ych chi'n moyn, mae'r byd modern gwyddonol fe betai a technegol a datblygu yng ystod yr ail ganrif ar 15 gyda datblygiadau gwyddonol mawr iawn yn yr ail ganrif ar 15 a mlaen wedyn i'r 9fed ganrif. A'r diddordeb mawr yma mewn gwyddoniaeth, mewn pob agwedd ar gwyddoniaeth ac mewn mathemateg. A mae'r syniad yma, mae'r ddoi yma mynd ochr yn ochr, oherwydd oedd yr anghydffurfwyr, bedyddwyr a annibynwyr i ddechrau yn ail ganrif 15, nes ymlaen y Methodistiaid hefyd, o'n nhw yn methu mynd i brifysgol. O'n nhw ddim yn cael dal swyddi gan y goron, o'n ddim yn cael maelodi mewn unrhyw un o broffesiynau. Oedd rhaid i chi bod yn aelod o'r Eglwys Anglicanaidd mwyn i'r awdurdodau teimlo bod chi yn berson a gallwch chi ddibynnu arnyn nhw. Oherwydd oedd yr awdurdodau wedi cael ofan Catholigaeth a Phuritaniaeth. Oherwydd terfysgoedd rhywbeth cartre yn Lloegr, yn bennaf yn yr ail ganrif 15, terfysgoedd mewn gwledydd eraill, megis Ffrainc, yn yr ail ganrif 15 hefyd, a rhyw ofn Catholigaeth. O'n nhw'n cretyn gryf byth ers ddeunyddio Mari Brynnes yr Alban. Y bydd yna ddial yn dod o wledydd Gatholig, o'n nhw'n ame ffyddlondeb Cymru i'r hen fam, yr hen Eglwys Gatholig, ac o'n nhw'n sicr, wedyn o'n nhw wedi gweld ymdrech i ddiorseddu, o'n nhw wedi diorseddu Iagor Ail, Bryn Iagor Ail, a o'n nhw wedi gosod William o Oren a'i wraig Mari yn gyd reolwyr Lloegr a Chymru yn 1689.
Ac o'n nhw moyn diogelu'r sefydliad yna, yr Eglwys Anglicanaidd, yr holl awdurdod yn mynd gyda hwnna a gyda Llywodraeth sefydliedig Protestant ond nid Catholig ac nid Puritan. O'n nhw moyn diogelu hynny trwy gyfyngu pob braint a phob awdurdod i aelodau ar Eglwys sefydliedig, lle o'n nhw'n gweddio dros y teulu brenhinol yn gyson pob dydd. O'n nhw eisiau sefydlu bod hwnna yn unig yn cael blaenoriaeth. Felly, oedd yr hen ymneilltuwyr yma, oedd yn arddel i ffydd yn dywel fech, o'n nhw'n addoli yn y ddirgel i ddechrau, a nes ymlaen maen nhw'n cael addoli yn gyhoeddus gyda bod nhw ddim yn esgus yn trio mynd i unrhyw swydd o bwys neu unrhyw brifysgol. O'n nhw'n sefydlu i academia i hunain, ac oedd rhain yn Wledig Cymru. Ac o'n nhw yn darparu addysg uwch mewn gwirionedd na gaddysg o'n nhw'n cael mewn yn hen brifysgolion megis y dechrau'n Caergrawnt, Chaeredin a St Andrews. Oherwydd o'n nhw'n rhoi pwyslais ar y gwyddorau, ar reswm, ac ar ddefnyddio ar brofion y dyddiwr dellgwydd o nôl resymu, ac o'n nhw'n dysgu mathemateg, o'n nhw'n dysgu pynciau ymorferol a gwyddorol. Ac o'n nhw'n magu ysgolheigion o fri. Well mewn gwirionedd na rhai oedd yn dod mes o'r brifysgolion mawr. Ac wedyn ni, yn yr academia hyn, i chi'n gweld anghyffurfwyr yn cael eu magu, a i chi'n gweld enghraifft pobl fel Richard Price, Dr Richard Price o Langeunor, oedd wedi arbenigo mewn ystadegau. Os chi moyn darllen hanes Dr Richard Price, mae wedi anwynellu'n wych yn llyfr Dr Gareth Roberts, athro Gareth Roberts, Cyfrin Cewri, sy'n newydd gael ei gyhoeddi adeg yn y Steddfod yma. A mae penod arbennig o dde gyda a Richard Price ac ystadegaeth, ac ar y fel oedd e wedi arbrofi yn y maes, ac wedi gosod sylfaeni yr holl ddiwydiant swyliant hyd heddi. Ond oedd e yn radical i'r eithaf. Oedd e wedi symud o Langeunor i Lundain i ofal Eglwys Myna, ac Myna wedi dod yn ffrindiau gyda rhai radicaliad i oes, megis Tom Paine, a hefyd y dynon oedd yn arwain y chwyldro yn America, yr Arbenigedd America, oedd e'n ffrindiau mawr gyda Benjamin Franklin ac ati, ag Thomas Jefferson, a oedd wedi helpu, oedd wedi llunio rhyw nodiadau ar gyfansoddiad newydd America. Oedd e wedi cynghori Llywodraeth y Chwyldro Ffrainc i redeg wled. Oedd e yn athronydd, yn mathemategydd, yn radical i'r eithaf. Ac un debyg iddo oedd yn ffrwyth Academi'r Cwm yng Nghaerffili. Mae adfeilion, y prif adeilad y cwm i weld, mae'r adeilad sy'n y nawr yn adeilad oes Victoria, ond mae adfair wrth ochr yr hyn y tŷ sydd bron yn sicr yr olion ola o Academi Cwm oedd yn magu dynion fel David Williams. Eto yn athronydd, eto un ath o'i fro i Lundain i ddadled y syniadau radical, un arall o ffrindiau arweinwyr y chwyldro yn America. Ac un arall oedd yn sicr yn arwen meddyliau pobl ac yn dadlau yn gryf iawn dros gydraddoldeb a hawliau dyn. Un arall felly oedd yn dadlau yn yr un ffordd ynglyn â gydraddoldeb oedd William Williams Plantagenet. I ni'n cofio amdano fe fel yr emynydd mawr y Pêr Ganiedydd. Ond oedd e yn chwyrn yn erbyn Gaeth Wasiaeth ac yn erbyn camdrin pobl dion oherwydd Llywelyn Crono. Oedd e, i ni'n tueddu i ystyried dim ond yn y cyswllt grefyddol. Ni wedi'n ngofio am David Williams yn gyfan gwbl, ni wedi'n ngofio am Richard Price i bob pwrpas, ond mae mwy o sylwyddau nawr. Ond mae'r dyn yma oedd yn dadlau yn erbyn anghyfiawnder yn y 19fed ganrif ac yn hyderus yn gwneud hynny, ac yn gwneud hynny ar sail yr addysg o'n nhw wedi cael yn yr academia anghyffurfiol, o'n nhw yn ar flaen y gad.
o ran syniadau radical a amgydraddoldeb. Oedd William Williams yn pregethu yn erbyn caethwasiaeth, oedd yr mudiad efengylaeth oedd mor gryf yn y 19th ganrif, trwch yn erbyn caethwasiaeth, a mae'n werth i ni gofio hynny wrth i ni beirniadu caethwasiaeth a'r holl oblygiadau hiliol sy'n deillio o'r gyfundrefn greulon honno, a meddwl mwy a mwy nawr am y ffordd i ni, pobl gwynion cyfforddus yn byd, wedi elwa ar aberth ac ar ddioddefaint, ceithion y gorffennol, yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol. Os yn ni'n byw fres heddi, mae hynny oherwydd rhai wedi dioddau yn y gorffennol. A mae ddeg yn ni i gofio. A dynon hwnnw yn ofni yn y cyfnod, dynon yn unig, y dynon oedd yn barod i ddweud ac i sefyll yn y pwlpit ac i bregethu yn erbyn yr anghyfiawnder, ac oedd nifer ohonyn nhw'n Gymru, ac oedd nifer ohonyn nhw yn weinidiogion neu yn perthyn i garfannau efengylaeth, fel oedd William Wilberforce, yr arweinydd mawr, yr ymgyrch yn erbyn caethwasiaeth yn Lloegr, ac yn erbyn masnach mewn ceithio. Ac un arall falle, i ni wedi anghofio amdano fe fel radical yw'r enwog Iolo Morgannwg. Ym mhob ysteddfod, ond yr ysteddfod amgen, mae'n debyg, mae defodau a seremonïau'r orsedd oedd wedi sefydlu a chwedloniaeth pur. Mae cymynt o busnes ysteddfod, yn dod o ben a ffastwn Iolo ei hunan, a i ddychymyg fyw os nid yw weledigaeth yn y Louvre yn Paris yn bla bla. Ond bardd ryddid oedd Iolo. Ac os ewch chi i'r Bontfaen, gobeithio, falle bod chi'n cael cyfri rhyw ddydd i fynd i'r Bontfaen, pwy oed, byddwch chi'n gweld plac myna yn y wal wrth ochr y siop coffi Costa, sydd yn sôn am Iolo Morgannwg fel cymwynaswr mawr ein llen. Mae'r plac yn dynodi safle siop Iolo yn y Bontfaen, lle oedd e'n gwerthu llyfrau, ond oedd e'n gwerthu nwyddau eraill hefyd. Ond oedd e'n gwrthod gwerthu un o nwyddau mwyaf poblogaidd i ddydd, sef siwgr o India'r Gorllewin. Ac oedd e'n cyhoeddi'r ffaith bod e'n gwerthu siwgr o lefydd eraill, ond nid India'r Gorllewin. Gyda'r sylw yma, neu'r notice yma, oedden ni stopau yn dweud the sugar in this shop is untainted by human blood. A fer trwy hynny yn gwneud i safbwynt yn eitha clir. A dan yn ddiweddar eto, ni wedi anghofio am syniadau radical Iolo, am ei wrthwynebiad i gaethwasiaeth, am ei gred mewn cydraddoldeb yn ogystal a lot o syniadau roed waci a bosti ysteddfod derwyddon hen arferion Morgannwg, bla di bla. Ond pan lwyddodd Wilberforce i gael mesur trwy Senedd, dyma fe'n canu can ryddhad y ceithion Iolo Morgannwg yn y llyfr gwych yma, Cymru Ddu. A dyma beth mae Iolo'n gweud. Masnach dyn i gorffau enaid meibion trachwant mwy ni chant, cyn bo hir dan ddial tanbaid o bob tir diflannu ymnant. Dydd i agor drws pob carchar, dryllio'r gadwyn, torri'r iau. Dydd i sychu dagrau galar, dydd ein diw sy'n ymneschau. A mae'n clymu crefydd mae'n mewn gyda'i gredoa radical. Ond radical, gwrthwynebu masnach geision. Mae plac arall yn y Bontfaen yn dyfynnu Iolo yn canmol laudanum, sef cyfuniad difyr iawn o opium ac alcohol. Ond oedd e ymhlith, mae'r gyfoedion i gyd, prin iawn, bech iawn o foddion werth i wael o gyda nhw, ac felly o'n nhw'n defnyddio bethau fel laudanum, jyst i leddfu bôn a phroblemau bywyd ac afiechyd o môr gyffredin yn y cyfnod yna. Felly, mes o'r gred yma yn y Beibl, y sola scriptura, mes o'r ryddin yna, y bobl yn dewis addoli yn y dyrgau, achos nhw ddim yn cael addoli yn gyhoeddus i ddechrau.
mes yr academia oedd yn darparu addysg i'r rhaid yn cael ei wrthodedig o bethau yn cael ei gwrthod gan y gyfundrefn addysg a'r sefydliadau oedd ohoni. Mes o'r gyfundrefn yma i chi'n cael cewri fel Otto Richard Price a David Williams a Iolo Morgannwg oedd credu yn gryf iawn bod Iolo Morgannwg yn un o gewri yn Glerni, nid yn unig achos fe Steddfod mor bwysig yw hynny, ond hefyd oherwydd i ddaliadau radicalau a'r ffordd mae fe'n mynecu rheini mewn os oedd yn geidwadol tu hwnt oherwydd unwaith i Brydain weld lledd y brenin yn 1792 yn Ffrainc, oedd hwnna yn dilyn rhyfel annibyniaeth America, cholli America. Oedd Achmel o Ffrengig wedi codi arswyd ar y dosbarth uwch ym Mhrydain, y dosbarth oedd yn rheoli yn y Senedd, ac o'n nhw yn barod i erlyn yn gref iawn unrhyw un oedd yn sefyll allan ac yn sefyll dros bethau fel cydraddoldeb a hawliau dyn. I fod yn deg i'r gyfundrefn ym Mhrydain, o'n nhw wedi penderfynu yn erbyn caeth wasiaeth ym Mhrydain i fod yn deg, ond, wrth gwrs, tan 1897, o'n nhw'n fodlon i dderbyn masna caeth wasiaeth, a hyd yn oed ar ôl dyddymu gaeth wasanaeth yn ardiroedd person i Brydain yn yr ymrodraeth Brydeinig nes ymlaen yn y 30au, o'n nhw eto gyd, faint o'n nhw'n mynd y dyrgau, wi ddim yn gwybod, ond oedd yr hen ragfarn a'r hen hiliaeth yna yn rhan o feddylfryd pobl, wel, rhaid lan hyd at y presennol. Ond, oedd yna ddadleuon cryf yn ei erbyn yna, ac o'n nhw'n dod o blith radicaliad anghyffurfwyr Cymru. Ac beth sy'n rhyfedd i fi, yn yr 19fed ganrif, o'n i'n bobl hyderus. Oedd gan Griffith Jones, Llanddowror, gynllun arloesol i sefydlu ysgolion i ddysgu'r plodion, siwt i ddarllen ac ysgrifennu. Oedd hynny mwyn iddyn nhw ddarllen y Beibl, mwyn gofalu bod nhw'n Gristnogion de. Gych chi byth anghofio bwysigrwydd crefydd yn y gorffennol. A dylanwad hynny erllys yn aml iawn. Ddim bob amser, ond yn sicr mewn rhai agweddau yn ddofyd ni erllys. Ac oedd yr ddadleuon yma, oedd nhw'n mes o'r Academia Anghyffurfiol, yn nhw'n mes o Mudiad Efengolaidd yn y 19fed ganrif. Oedd nhw'n syniadau hyderus, oedd yr ysgolion garchynol wedi creu gwerin lythrenol yn Hymru. I'r fath raddau bod yr ymrodraeth Catrin Fawr o Rwsia wedi anfon Cynadon draw i weld fel oedd Cymru, gwerin Cymru wedi cael addysg mwyn efelychu yn patrwm ni. Oedd yr addysg arloesol blaengar oedd ar gael yn yr Academia Anghyffurfiol ni wedi llunio cewri oedd nhw. Bobl oedd yn ffrindiau gydag arweinwyr mawr y byd yn yr 19fed ganrif ac yn glanwadu arnyn nhw ac yn Cymru Cymru. Ac wi ddim yn gwybod pam, i ni ddim hofio am denu nhw. A mae fe'n grist i feddwl bod ni yn cofio falle am y bobl drwg yn hanes ni, ond mae digon o'n hyn ar gael, achos ni'n wych, ni'n wael, ni'n gymysg oll i gyd. I ni'n cofio ac yn glasau cof Cadfrid a Thomas Crichton er enghraifft. I ni wedi gwneud arwr o Henry Morton Stanley yn nawr, i ni wedi penderfynu bod i fethiol gyrru ymlaen yn y Congo wedi bod yn greulon tu hwnt. Felly, i ni'n gweld y tre clai, beth ni ddim yn gweld, ni wedi anghofio pwysigrwydd a'r Cymru hyderus dysgedig oedd ohoni yn y 19fed ganrif, ac i ni ddim yn rhoi clôn dyledus iddyn nhw. Ac o'i'n meddwl, un o pethau trista i fi, achos mae'r sgyrsiau hyn o raid wedi bod yn rhai sydd yn mynd o gwmpas yn filltir sgwari yn petai, tristwch i fi yw pyso fferm y graddfa yn Llanbradach, pentre bach, digon ddyn yn ger Ystrymanach, rhyw 2-3 milltir o'r lle rwy'n byw. Fferm y graddfa. Pam bod hynny'n bwysig?
Wel, oherwydd myna, oedd dyn o'r enw Morgan John Rhys yn byw ar ddiwedd y 9 ganrif. Fe aned e'r 1760. Ac oedd e yn perthyn i'r bydyddwyr, oedd e'n mynd i addoli yn hen gapel Hengoed. Fe welson ni acher capel yna yn gynharach yr gaiden sy'n dangos fel datblygodd capel Hengoed yn 1655 ymlaen, cangen o'r gangen o gapeli. Fyna aeth Morgan John Rhys i Bregesi, fyna ges i ordeinio yn wynidog gyda bydyddwyr. Yn draw wedyn ni adra Pontypool i Owarin Eglwys. A fe nath i beth efo sefydlu cylchgrawn Cymraeg gyntaf. Dywysodd e fynd a'r Beibl yn Ffrangeg draw i Ffrainc ar ddech y chwyldro mwyn perswado nhw i ddylchyd i Beibl. Sylfaen pob addysg yna methu myna. Ac yn 1794, fe benderfynos e, mae yn yr Unol Daleithiau oedd y gobeith o sefydlu drefedigaeth Gymraeg, wastad yn amheus yna, ond oedd e eisiau cael ryddid i sefydlu ffordd Gristnogol addysgiedig radical o fyw. Ath e draw i'r Unol Daleithiau, mae'r ysgolyddion yn byw yn o hyd. Ac fe enillodd e dipyn o sylw fel pregeswr i'r fath raddau. Fe ges e wahoddiad i bregesu preges flynyddol i'r fyddin yn America. Ond oedd ei neges e yn amhoblogaidd iawn gyda thrigolion a'r Unol Daleithiau ifanc yma. Oedd yn dal i gadw ceithio. Oherwydd oedd Morgan John Rhys, fel Iolo Morgannwg, fel y radicaliad eraill, yn dadlau yn erbyn caethwasiaeth, yn dadlau dros hawliau dyn a chydraddoldeb dynol. Ac oedd e yn cyfansoddi barddoniaeth i wedi emyna, oedd e'n cyfansoddi unwaith eto nôl i Gymru Ddu ar yn Llwyd am ddyfyniad pasol iawn o un o emyna Morgan John Rhys. Mae nifer o'i lythrennau fe cael fyny fan hyn a maen nhw'n disgrifio creulondebau fasnacheithiol y sefyllfa oedd ohoni yn yr Unol Daleithiau yn ei oes e yn ddiflewyn ar drafod. Ond oedd e'n cyhoeddi yn un o'i emynau fe ddiwedd y beth beth. Mae prynu a gwerthu dyn yn awr yn dod i ben. Ni waith pwy liw neu lun o dynion i synen. Mae'n holl yn wrthrych cariad rhad, mae'n holl yn perthyn i'r un tad. Yn Affric ras, mi gaeth, mynyddoedd hir yn dod, i dderbyn mêl a'r llaeth trwy drefn faith y rhod. Caiff caethio'n byd am fyrryddhad, mewn jwbil perffaith, pwrcas gwad. Mae'n prynu a gwerthu dyn yn awr yn dod i ben. Wel, fe gymerodd e rwy'n y cartref gweidlyd iawn, a chreulon iawn. Beth oedd hi ryw 20 mlynedd yn acor ar ôl fi farw Morgan John Rhys. Ac fel cartref America dros caethwasiaeth. Mae olion caethwasiaeth yn dal i welwyno ned o hyd. Mae yr ymgyrch Black Lives Matter wedi bod yn y newyddion yn gyson os ymwysio yma, a reit i hynny ddigwydd hefyd, hen bryd. Ond reitiach hefyd, i ni gofio, mae o blith Cymru a dweud 9 ganrif, a ddeith rai o dynol oedd yn dadlau yn gryfa yn erbyn caethwasiaeth, dros ryddid, dros gydraddoldeb. Pam nag yn ni'n cofio amdanyn nhw? Wel, byddwn ni'n dadlau bod rhai o'r problemau ni yn deillio o'r ffordd oedd yn gyfundrefn addysg ni wedi cael i wydroi sygat y Saesneg o 40au, 415 ymlaen, bod terfysgoedd y siartwyr a'i dadl nhw dros gydraddoldeb a dros hawliau dyn a fynegwyd mor glir, mor roiw a mor ffyrnig o dreisgar yn Llanidloes yn Mai 1839 ac yn Rhasnewydd yn Nhachwedd 1839, bod hynny wedi codi ofan ar yr awdurdodau, ofan y Gymraeg, ofan y Cymru, ac oedd wedi penderfynu yn dofi ni. Wedi'r cyfan, pan basiwyd
y ddeuddewigio gyntaf yn 1832. A oedd hynny yn cael ei ystyried fel mesur siomedig iawn, oedd e ddim wedi mynd digon bell. Eto gyd oedd wedi cael ei hyrswyd y rhai o'r maelodau seneddol. A phan welodd un o'r bobl cedwadol hyn, aelodau Senedd newydd yn dod mewn yn 1833, oedd e'n gweud we must educate our masters. A mae'r deddfe sydd yn golygu bod addysg red yn dod yn hawl gan bawb yn datblygu hynny mewn. Ond addysg Saesneg oedd e. Ac addysg oedd yn dweud mae dim ond yn Saesneg o chi'n cael astudio pynciau gwyddonol. Wahanol iawn i'r academiedd yn awr ganrif, lle oedd pynciau pobl yn cael ei ysgyd trwy'r Gymraeg a'r gwyddorau yn allweddol bwysig. Ac yn raddol dydy chi'n gweld pynciau trwy'r Gymraeg yn cael ei leithio i'r pethau celfyddydau a pethau meddwl o'r pethau technegol a gwyddonol yn diflannu mewn i'r Saesneg. Ac o'n i'n colli hyder yn yn iaith, colli hyder yn galluoedd yn hunan ac yn barod i dderbyn bod y byd modern yn mynd i siarad Saesneg. Ond dwi ddim eto. Ac mae hyn bryd i ni edrych nôl ar y radicaliad, yr aged ffurfwyr, a bobl oedd yn dadle fel ni ac yn meddwl fel ni 2 ganrif yn ôl. A'i cofio nhw, a'i canmol nhw, a'i efelychu nhw hefyd.